Bahwa di antara cara menjaga hati itu adalah daripada al-israr ala ma'siyatillah, orang yang berterusan melakukan maksiat kepada Allah. Manusia ini diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kemuliaan berbandingkan makhluk-makhluk yang lainnya adalah dengan hati. Yang dimaksudkan hati di sini adalah bukan hati yang fisikal yang kita nampak dengan kamera kalau dimasukkan. Nah, karena hati yang seperti ini semua makhluk termasuk binatang pun juga punya hati. Tapi yang dimaksudkan hati di sini adalah rahasia pemahaman yang Allah berikan kepada manusia tentang Allah Subhanahu wa taala untuk beriman kepadanya. Sehingga bila hati mengenali kepada Allah, dikatakan orang ini hidup hatinya. Dan hati ini kalau kufur kepada Allah, maka ia mati hatinya walaupun tubuh badannya bergerak. Afaman kana maitan fa ahyainah, adakah orang yang mati dan kami hidupkan, kama mathaluhu fidh dhulumat, umpama orang yang berada dalam kegelapan, laisa bi kharijin minha, yakni adakah sama orang yang mati dan dihidupkan oleh Allah? Adakah kedudukannya sama dengan orang berada dalam kegelapan? Yang dimaksudkan di sini adalah bukan orang yang mati jasadnya dihidupkan, bukan itu. Tetapi orang yang hatinya awalnya dalam kekufuran lalu diberi kehidupan oleh Allah dengan iman. Merujuk kepada dua keadaan atau dua orang, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dan juga Amr bin Hisham. Jahal yang pernah baginda Rasulullah mendoakan, ya Allah, Allahumma a'izzal Islam bi ahadil Umarain. Ya Allah, muliakan Islam ini dengan salah seorang bernama Umar. Yang pertama Umar bin Khattab, yang kedua Amr bin Hisham. Maka hidayah Allah sampai kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Walaupun sama-sama di-offer kepada Amr bin Hisham, cuma yang menerima adalah Sayyidina Umar. Maka dikatakan tentang Sayyidina Umar, afaman kana maitan fa ahyaina. Dulu Sayyidina Umar berada dalam kekufuran, seakan-akan hatinya mati, fa ahyaina, dihidupkan dengan cahaya iman dalam hatinya. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim diceritakan orang yang tidak mau beriman, hatinya tidak mau menerima kebenaran, dia adalah mati walaupun jasadnya bergerak. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summad du'a idza wallau mudbirin. Engkau wahai Rasulullah Muhammad tak akan mungkin memperdengarkan penyampaian engkau kepada orang mati. Innaka la tusmi'ul mauta. Kau tidak akan mungkin memperdengarkan orang mati. Ya, apa maksudnya tidak memperdengarkan orang mati? Adakah Nabi berbicara dengan orang mati? Berbicara dengan orang yang hatinya mati, yang hatinya tak mau menerima kebenaran. Maka orang yang tidak mau menerima kebenaran ini untuk beriman digambarkan oleh Allah dalam Quran, dia mati. Al-mauta, tergolong daripada golongan orang-orang yang mati. Ini bagi mereka yang tidak mau beriman. Adapun orang yang dia mahu beriman tetapi tidak mahu dijaga hatinya, maka dibilang hatinya sakit. Paham dong? Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Dalam hati mereka ini ada penyakit. Pun hati pun ada sakit, bukan pakai IGN, tetapi ini sakit adalah sakit maknawi. Sakit sombong, sakit keras hatinya menerima kebenaran, sakit takabur, sakit bangga diri, sakit tamak, sakit rakus, sakit riya, dan macam-macam penyakit yang ada di dalam hati. Oleh sebab yang demikian digambarkan oleh Nabi SAW, mathalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkurullah kamathalil hayyi wal mayyit. Orang yang berzikir kepada Allah dan orang yang tidak berzikir umpama orang yang hidup dan orang yang mati. Maksudnya di sini adalah hatinya akan hidup dengan zikir,
dan hatinya akan mati dengan lalai atau enggan untuk berzikir. Seperti mana tubuh badan memerlukan vitamin, hati pun perlu kepada vitamin. Sebab itu kita melihat orang yang hatinya ini bersih dengan zikir, dengan Quran, dengan tafakkur, dengan ibadah, bila ditegur dia terima. Bila membaca zikir dia khusyuk. Bila dia bersalah dia insaf dan segera untuk bertaubat. Sebaliknya, bila hati ini keras dia seronok bermaksiat. Bila hati ini keras dia tak peduli, tak teringat untuk bertaubat. Tak pernah merasa bersalah kalau berbuat salah. Seronok ketika melakukan kemaksiatan. Ini hatinya orang sakit. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah fa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Digambarkan oleh Allah orang yang hatinya keras ini umpama batu, bahkan lebih keras daripada batu katanya. Apa sebabnya? Disebabkan itu ada kalanya dia memancutkan air. Ada kalanya batu itu boleh jatuh karena takut kepada Allah. Tapi hati kalau lebih keras daripada batu, dia tak ada lagi rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, waliyadzubillah. Maka kata beliau Habib Muhammad bin Zain mengatakan, di antara cara menjaga hati adalah menjaga hati daripada berterusan melakukan perbuatan maksiat. Bukanlah menjadi satu masalah besar orang tergelincir melakukan maksiat, karena manusia tidak boleh lepas daripada maksiat. Yakni yang namanya manusia mudah tergelincir, lalai, lupa melakukan maksiat. Kullu bani Adam khata'. Setiap anak Adam itu terdedah kepada perbuatan salah. Hanya permasalahannya adalah orang yang berbuat salah tidak mahu insaf, atau orang yang berbuat salah berterusan melakukan kesalahan. Ini yang bermasalah pada hatinya. Oleh sebab itu diingatkan di sini wa khairul khata'ina at-tawwabun. Sebaik-baik orang bersalah adalah orang bertaubat. Oleh sebab yang demikian, setiap orang tergelincir dalam melakukan perbuatan salah dan dosa, segera bertaubat. Walaupun dalam satu hari ia melakukan lebih daripada sekali, jangan sekali-kali memperlekehkan, menunda-nunda taubat. Segera bertaubat walaupun dalam satu hari itu seorang melakukan kesalahan sampai 70 kali. Fil hadis Allah menerima taubat seorang hamba walaupun dalam sehari 70 kali dia bertaubat. Maknanya 70 kali dosa, 70 kali bertaubat. Tapi sungguh-sungguh bertaubatnya. Ini menggambarkan betapa rahmatnya Allah memberi taubat kepada orang yang mau bertaubat dengan sungguh-sungguh walaupun berulang-ulang dalam satu hari melakukan dosa. Walihada pentingnya untuk menjaga hati daripada perbuatan berterusan melakukan maksiat. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah menyebutkan tentang syarat taubat itu apa? Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa ma yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Orang yang berbuat dosa dan dia bertaubat kepada Allah, tidak berterusan melakukan dosa. Jangan sekali-kali bertaubat berpikir aku nak buat dosa lagi nanti. Tak ada faedahnya taubat seperti itu. Syarat taubat adalah azam, berhenti dan tidak mahu berterusan melakukan dosa tersebut. Sudah azam, sudah bertaubat, tak mau buat, tergelincir juga melakukan dosa, taubat lagi. Azam sekali lagi, tergelincir lagi, taubat lagi, azam lagi. Ukurannya kita akan dilihat oleh Allah dalam hati sejauh mana kesungguhan dalam bertaubat dan azam untuk tidak melakukan dosa itu lagi. Bila itu sungguh-sungguh, maka akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. In tasduqillaha yasdukka. Kalau kamu sungguh-sungguh kepada Allah, Allah pasti akan tolong kesungguhan kamu itu. Sayyidina Al-Izz bin Abdussalam mengatakan bahwasanya al-israr ala dhunub yaj'al saghiraha kabiran fil hukmi wal ithmi fama dhannu bil israr ala kabiriha. Orang yang berbuat dosa kecil, kalau berterusan, dosa kecil itu akan bertukar menjadi dosa besar. Dalam hukumannya, dalam balasannya.
Kenapa dosa kecil boleh bertukar jadi dosa besar? Karena dilakukan secara berterusan. Walihada dikatakan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Al-Ihya, mengatakan, menukil kata-kata ulama, mengatakan la saghirata ma'al israr wala kabirata ma'al istighfar. Tidak ada dikatakan dosa kecil kalau pelakunya itu berterusan. Alah, dosa kecil je, tapi lakukan berterusan, khalas, tatahawwal ila, bertukar kepada dosa besar. Tapi kalau orang melakukan dosa besar, itu akan dihapus dengan istighfar, dengan mohon ampun, dengan sungguh-sungguh. Dalam kata-kata ini diajarkan agar supaya jangan sekali-kali memperlekehkan dosa kecil, karena memperlekehkan dosa kecil akan bertukar, ia akan tergelincir melakukan dosa besar. Pada masa yang sama, jangan sampai berputus asa kalau melakukan dosa besar untuk mendapatkan ampun dari Allah, karena dosa besar akan dihapuskan dosanya kalau dia beristighfar dan mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Allah itu menerima, menghapuskan semua dosa. Demikian janji Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Apa orang itu resiko dan bahaya orang yang melakukan dosa kecil secara berterusan? Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, wailul lil musirrin alladzina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Celaka orang yang dia berterusan melakukan dosa, dosa terus dilakukan tanpa dia bertaubat. Celaka orang yang sentiasa melakukan dosa dan tidak dalam keadaan dirinya tahu itu perbuatan dosa, namun terus dilakukan dalam keadaan dirinya sadar ketika melakukan dosa tersebut. Di antara tanda hati itu akan menjadi keras dengan dosa kecil yang dilakukan secara berterusan adalah orang yang merasa seronok ketika melakukan dosa kecil. Yani saat buat dosa dia seronok, dia gembira. Kadang-kadang dia share dengan kawannya. Semalam aku buat ini, semalam aku buat itu. Ini tanda orang yang hatinya keras, yang hatinya beku. Apa itu? Seronok ketika berbuat dosa. Yang kedua adalah at-tahawun bil ma'siyah, akan menganggap dosa kecil yang dilakukan kecil. Olehada dikatakan oleh para ulama, jangan sekali-kali kamu memandang dosa itu kecil atau besar, tetapi pandanglah kepada siapa kamu itu melakukan dosa. Ya kan? Kita kalau buat dosa kepada kawan kita, tentunya beza dosa kita lakukan pada mak kita, kepada ayah kita. Sebab kedudukan ibu dan ayah itu besar di hati kita. So kita pun takut nak buat sesuatu yang boleh menggores perasaan mereka. Bagaimana dengan Allah Subhanahu wa taala, bila diperlekehkan, diperkecilkan, alah, dosa kecil je. Sebagian orang pula tertipu dengan apa? Dengan melihat maha pengampunnya Allah dengan keinginannya untuk melakukan dosa, sehingga dia berazam berbuat dosa dengan harapan mendapatkan ampun. Macam mana orang melakukan dosa besar, rasuah ke atau curi duit orang ke, lepas tu alah kita pergi haji nanti Allah ampunkan kita punya dosa. Bukankah orang pergi haji balik katanya kayaumi waladatu ummuh, balik daripada haji semua dosa diampunkan oleh Allah SWT macam bayi baru lahir. Buat saja apa saja yang mungkar semua, lepas tahun dekat haji jom kita pergi haji, mohon pengampunan dosa. Perbuatan dan sikap seperti ini adalah lebih berbahaya daripada dosa yang ia lakukan, karena dia memperkecil Allah Subhanahu wa taala pada kekuasaannya.